Koniec z kablami ciągnącymi się po biurku. Klawiaturę możemy podłączyć bezprzewodowo na dwa sposoby, przy pomocy odbiornika na 2,4 GHz lub po Bluetooth. To drugie rozwiązanie zmniejsza częstotliwość odpytki do 90 Hz. Wbudowany akumulator ma 4000 mAh, a wystarczać ma on na odpowiednio 225 i 100 godzin bez IZY podświetleniem. Nie mierzyłem dokładnego wyniku, ale faktycznie po naładowaniu możemy przynajmniej na te kilkanaście dni zapomnieć o tym jednym dodatkowym przewodzie na biurku, choć ja klawiatur od zawsze używam tylko przewodowo. U mnie ten jeden czarny przewód na czarnym biurku nie robi aż takiej różnicy. Daj suba.